situasi di Jalan Raya Pantai Kuta pada malam tahun baru. Padat merayap. Mematik kan aku itu. Bang, kita di sekolah, Le. Sana aku mau bang apa di mana? Apa? Kamu. Happy New Year. Jalanan ditutup total, nggak bisa lewat kendaraan. Jadi nggak ada kendaraan yang melintas.
warung cuci mata. Semua turis lokal mancanegara tumpah ruah malam ini. Wah, bisa jalan. Lagi maju, maju terus. Dah, nggak gerak. Nggak bisa serta. Nggak jalan, nggak jalan. Kan naik motor. Motor nggak gerak. Kalau ke sini naik Gojek aja. Mana nih Glenn? Mohon. Ujung ke ujung macet total. Wah, nggak ada jalan. Nggak gerak kendaraan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya.